Сылатама сүйініттен ойурбут әмсағалир ені улатан ехер таттатағы лесхоз бербет чақчыларыттан көрдіққа Чықланоска бүйхоникке тігінчалта үсүрбі алта, онтон шылкапрят 231 гасері себді білдер. Бұл өнері ұтары арас химикаттыры сәрге айылға бәйтін әмчеттерін күйін толыры туғаныққа сөбден әдерчин шиячи Лилия Мочкина үссыллақ бұра егар кәпсир. Вера Матвеева кәпсир. Бу көрөр бакоя суат төттөрү тары сүрекалер крачан кымырдагастар быт. Бары тос курдук доғынастах, бәлдетер сөбілер астах болалары бит. Күннәгы режим булгуччу тутулар, бәрәдәк да бар үеннәре көйүрдер диен Лилия кәпсир. Манна үдүтер солдаттар хаҗаллар, онтан аллара ол доктор самкара баллар. Оны кетәчәр баллар. Бир улахан муравейник суткага, он бир тыгынча бабочка хер, оны агысыз кукалка хер. Онна эте ардах түһәрегем мутин биләлләр әбет, онна саптан кәһәлләр. Онна дырка халбатын гына хатан иҗа у кирбәтен гына. Кымырдагас айылга харыстаблыгар баччымнах көмөтүн кин сирге бәккә туханаллары биллер. Онтон сака сиргер бастакы сагалагын быгытан бейгулус эдерчин чәячиләре ылыстылар. Кеңебе утарыта хаңа сенилленерер тох Чықланоска сенерер тытын гантагар олар дуп битеме онна ылсан хаңардытын эме онна муравейник өскөктәх оннан хамай хүрүн хылбыт билген быйылгы хылга паркага жемит үс муравейниге үстөт муравейниге эме олоксудар ханалакпыт Эти ханга көһәрбеп боллакпытна күнөрүрү келебит. Тайка кине кармава тарпарын пакан остадикта кине жеринен остажар болактара ел деген ачыктылар булай. Оны күсә вехбитен надо деген күнөрүрү кәгә сахар, фарш, рис, перачы. Самай элбек ойур байда сахабыт сире сыллата масыөнүттен эмсагалыра киһине караһыннар. Бу курдук кымырдагы соргулларын багыр быттылар голокстар боллар. Багар ойурбут касыме бырыгынын быгыкка сөбүн туһунан эдерчин чәячи тутуртаата болнаспыт республикатагы педиармарка билһиндер бите. Уанна улус багылыгын аналгыранын тутан өстө да үлетин кайысқатын каңатарга турунна. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениете, Татта.